Ha an animthug seo chócuideach gása ó tha sealting chótaicail iad bhí mo chó obrigan agus chó blá sa ha cáirsna bhara iad bhí gása. Nuair a haimi tegus crún eolais, bí mi chur cuatum is skillan ransaí agus skillan mapa. Rucag agus thócaigh mí an an éing a tua feiscéad béal féirste, agus rain mi crún eolas an an áchaid. As té sin rain mi PhD is lisathug sna Hellingen an Year, nu de cúd mi críoch is PhD acham, glúis mi a bharaí, an uirí rain mi an cursa colmis an an Salmarostig, agus get a chur COVID duligid san orn, mar simpler bhashing idir líon cóig míasan, van na cháitin díadach míarvalach. Ha mi éad mó bhrás na thug, bhna scolar in acham fat na hinne, acu Harry an blianasa, haid is shelting nearst fór agus spirit mór thrán fandúnig. Ha séda uafas a chéing adi iad a dúa seo or haid a bhí chódíhialach an a bhí a gúnsa go gaelig agus na hiad í héing a hort sechad go a chanan agus go bhí gúnsa go chanan ringi ahar ha can heal agus an núine chógadad hai filanta agus hai chili cooking le comas canan a ha anaparach héing ma. Wel gaf I bliana mach as a bheith gehéin I glúis siad fallaf ó dachi agus chuir seachad bliana ag Salmarostig ag giúsachuig a chanan a sin héine seoltain spéis agus an nuram a heiche gan galig agus gan a chútar. Ha Dr. McKinnon is seoltain mar a nút a clach go galig an sa chlas agus an san opair. Ha mi san ui a chrúchag ans na scolarin bhí narsú.